Maiteípa, mba'éichapa ryke'ykuéra, péina ñañepyrũ jeýma hína ñane rembiapo ko aragua. Mba'éiko jaiko, mba'éiko ñane ko'ẽ, na'áme. Ka'ay ha tora oñepyrũma ñane programa ojepytasóva penendie hína. Maymáva oñe'ẽva peẽme pene angirũ Roy Emilio Vázquez Congregación Remanente de Israel pegua táva Fran Itapúa guive, fuerza-ke hembarete. Aníkena ñane kangy lo mitã, aníke ñane kangy lo hermano, hermana-kuéra, fuerza, no decaiga la fe, mi hermano, que no decaiga la fe, mi hermana, ha la pire ipu porã, o sea, hy'o, ja hy'o porã che ko'ẽ oĩna, sí, osyry porã la ka'aymi. Irrevíro kamby porã mba'eichaite la che ahy'o afináta hína. Ha la pina. Más 595 985 162 975 más 595 985 162 975. Péa ñande pumbyry hína lo mitã. Oje'éma jepi che la pya'etereíma guere pastor ndakatúi anota he'i. Mba'éiko ne transmiti nema partido nema oĩ lo mitã he'íta che hína. Ha umiakuéra hína. A las pinta hag̃ua tio la ndaikatúi jahendu la partido la chemandu'a la congrega ramo peteĩ lugar-pe ogue la he'i chéve hikuái la upéva satánico la pelota satánico he'i. Ha ke upéva che. Héẽ, oñesatanisapaite heta mba'e oñesatanisa yma. Jaiko asyetéiko raka'e. A las pintas, héẽ, no, prohibido, héẽ, nde mañái'a pelota nde rekói'arã, ne nehendúi'arã, héẽ. Mbatekói la, ha, atransmiti mba'e rire la, la partido'i, héẽ. Ha peve Pastor Sergio omboguejýma la pelota, ombopara ipécho opyrũ hi'ári otriva hatã hese ou Pastor Emilio oñetranka hikuái ho'a Pastor Emilio. Pastor Sergio ochuta teĩ centro ojevolea pe pelota opo pe arquero ojavy oike la gol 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 gol. Ha upépe che ja listoma, infierno ma he'íta chégui. A la fina ja. Mba'e gol piko omoingéta Pastor Sergio, péa o sea, ja umi arco libre omoĩ chupe dos metroháme no ndojaceptamo'ãi la arco. Mba'etekóta oime ha'e chupe ha'e he'i ahí la pelota satánicoha, upépe ko'ẽmbáma chendie. Japuka hag̃uánte ko ryke'ykuéra, péicha ñamoñepyrũ ñane programa. He, ñaime Facebook-pe, ha'etéma. Sí, Facebook-pe, ñaime YouTube-pe, ñaime Messenger-pe. Ha la pina che mokontra travapaitéma che. Tres tristes tigres de tres se cruzaron del trigal Pedro Cabral Cabrera clavó los clavos. ¿Cuántos clavos clavó Pedro Cabral Cabrera? Eh, ha'éma hína, ha'e ajapóti ejercicio oimi chupe lo oĩta vove. Mba'e dio? Facebook, ñaime Messenger, YouTube, ha la pina ñe'ẽ inglés-pe che. Fin de mes oĩ hína, japonémente oñe'ẽta. Ñaime radio WhatsApp katu ñaime jahupytypaite lo mitãme. Sistema radio WhatsApp, maymáva oñe'ẽva peẽme Roek Emilio Vázquez ojapóva hína Ka'ay ha Tora. Ha'etéma radio WhatsApp rupi péva ñande dial tujaitemi lo mitã. Ymáma oñepyrũ péva ko radio WhatsApp. El pionero de programa en radio por WhatsApp, chamigo. Ha upéicha hína. Oĩetéma. Este, sí, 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 sí. Eh, jajapo hína la ñane oración, sí, siempre osegi, ayuno, vigilia, oración. Pejapo la pende pedido, mi amigo querido. Ja guekoreko la poder ha ha'e oipota oiko ha nahánirõngo lo mímonte, pero por lo menos japytátagui la jaikuaa la jajapo hague, jajerure hague. Así es que ndaha'éi oiko la nde oipotávante ojeruréta nde ome'ẽmbáta nde aipy, ha'éko oikuaa mba'e tiémpopa ha mba'éichapa ha mba'éicha rupípa. Upévare ko ha'e la soberano. Soberano ko he'ise ha'e okontrolapaite entéro mba'e nde rekovépe. Mba'evete ndoikói nde rekovépe hese'ỹ. Ha'e nopermitírõ ndaipóri mba'evete. Así es que okonveni oĩnte jajepomoĩ mbarete ipoguýpe. Péva péicha jepe vaicha ivai la oikóva hína pues ha'e opermitírõ upéva iporã hag̃ua jeýgui. Más a los que, ah, sí, la, mba'éicha tio he'i Romanos 8:28, pe ohayhúvape Ñandejára Yahweh-pe he'i, Entéro mba'e jepe ivaívaicha opytyvõmba jeýta chupe iporã hag̃uáicha. Ojevolea jeýta chupe iporã hag̃uáicha he'i. Pe'ã inami ha'e ohenói akue, oĩva iplánepe g̃uarã. Sí, péicha hína. Más a los que aman a Elohim, todas las cosas le ayudan a bien. Estos son a los que conforme a su propósito fueron llamados, he'i. Ha ndéiko oime la propósito. Ah, mba'éicha ñande jaike la propósito de Yahweh-pe? Mba'éicha jaike upépe? Jakumpli ha jakumpli la mandamiento-kuéra, jaagradarã chupe, jaadora, sí, sí, ñaneobediente. Pépe si. Héẽ. Pépe ñaime en propósito, ñaime la iplaneve cha, la iplano ryepýpe ñaĩ. Éiko, héẽ, plano ícho ryepýpe oĩta. Héẽ, bárbaro. Ndaipói upépe jepy'apy. Héẽ. Ja ha'arõ porãntema la resolución hína la ñaimérõ la dentro de los planes de Yahweh ha oimérõ ojevolea iselénto ñande vailénto alguna cosa, no, upéi iporãta. Ha oikuaa mba'éreva hína rike. Ha'etéma. Ka'ay ha Torá, lo oĩta, ho'ysã, tetã Paraguái guive hína ave jepytaso táva Fran Itapúa ave, Paraguái tuichapýre. Ha jaha Tuamotuvéra. Ñanerendúva táva Argentina entéroma oĩ hikuái. Paraguayokuéra oĩ Argentina-pe, oĩ Chile-pe, oĩ España-pe, a las pintas. Hango quién sabe moõvape og̃uahẽta hína ñande radio guasa. Ka'ay ha torácha. Ha che che mba'épa. Amigo que ya mbonguerre porãve la ñande ka'a ya jajoguána ka'a iporãvemi'ã don Emilio que ha'ete ogu javaralento. Jaime Gálatas edición mboýva ñaime. Edición número 58 pe jaikéta lo mitã. Si me o che ahy'o roncoleto hína lo mitã pepillamo hína. Eh, pepena'ỹnte upévare. Ha ñane motor ojedegasta lénto hína, ani pejepy'apy tipo ohóta hína péa. Jahechami Gálatas 3, moõve ojapyta ra'e edición número 57 pe 3:21 pe, jaikéta 3:22 upéicha. 3:22 pe lo mitã, mba'épa he'i el apóstol Pablo ñande hína gotedia. Mba'e tio la, ve, upéva ñantende hag̃ua pe 3:19 guive ñakomenta jeýrõ ipukueteíta, pero ha'éngo he'i hína kuri pe 3:19 pe ma'erãpa ovale la léi, ajépa penemandu'áva. Ñakomenta hag̃ua la léi del boomerang, pehekáma piko la boomerang mba'épa he'ise. Mba'e la ejapóva, ejapóva ogueru jeýnte la vuelta umiakuéra hína. Ha upépe ko he'i la léi kuri ma'erãpa ovale, ma'erãpa oñemoĩ akue, causa de las transgresiones, ha este la léi oñentrega hague la léi la mandamientokuéra Moisés-pe, ha'ékuri la mediador por mano de ángeles. Ha Yahweh unonteha, ha péi he'i que la léi ndaha'éi hague contrario a la promesa, pene mandu'ávainte. Ja jajapopaite ñane comentario kuri, porque ndikatúi la léi oñakontraria ni okontradeci la promesa, porque ha'e ou la promesa ryepýpe, pene mandu'áva ja'e hag̃ua Jeremías 31, 31, 33 la, la léi ouha dentro del nuevo pacto, la promesa del nuevo pacto ryepýpe oĩ. Bueno. Upéingo jaikéta ko'ág̃a upéicharamo 3:22-pe. He'i pe jehai akue upe leikuéra. Umía he'i ombotypa enterovévape como si fuera que oĩ pecado guýpe. Ikatu hag̃uáicha upe promesa ha'éva hína pe jerovia Yahshua HaMashiach-re oñeme'ẽ'akue enterovetéva umi creyente-pe. Para que la promesa que es por fe en Yahshua, en Yahshua HaMashiach, fuese dada a los creyentes, he'i. Ha'etéva icomplicado lénto ave. Pe escritura he'i. Ñande jaikuaa pe escritura rupi ñanemoingepaha upe mandamientokuéra javiola haguére ka'irãive. Ojapo tĩ ejemplo ha'e ave. Ñande como que la upe mandamiento upe escritura hína ha ja ogueru hetaitei mba'e oñekumplíva ndojejapói kuri. Como que ha'e orekóti autoridad reviolávo nemoinge hag̃ua preso hínagui la he'iséva upéva. Ikatu hag̃uáicha he'i pe promesa ha'éva hína jerovia Yahshua HaMashiach-gui oñeme'ẽ la creyente-kuéra. ¿Cuál es la promesa que se tiene que dar por fe en Yahshua HaMashiach a los creyentes? De la redención, promesa de la redención, mi querido amigo. Por cuanto todos pecaron están destituidos de la gloria de Yahweh, he'íngo kuri, por cuanto todos violaron la ley. Ha upéichango ñaĩkuri ñande, upévare ko heta veces ñande jalee he'i ustedes estaban sin Elohim, sin pacto, sin promesa, he'i el apóstol Pablo gentiles-pe, ñande. Pedro atu he'i, mba'éicha tio primera Pedro 9:10-pe he'i ñande ndaha'éi akue pueblo, he'i, ko'ág̃a pueblo, he'i. Ha entonces, mba'ére upéva? Porque ndajaobedeséi va'ekue la mandamiento-kuéra. Ndajaobedeséi va'ekue la mandamiento-kuéra ha a causa upéva pe mandamiento oreko ñanderehe peteĩ autoridad. Ha'ete ku peteĩ mburuvicha hína. Ha'ete ti comisario mba'e ha bueno nde efalla ha nemoinge preso. Sãmbykýpe ñande reko. Ipu'aka ñanderehe hína. Ha ha'ete ku jaha'arõva peteĩ sentencia hína upépe la jeviolárõ la ley jaha'arõ peteĩ sentencia hína pe cárcel ryepýpe. Pero oumi peteĩ la abogado che ñanenuhẽ'arã upégui opaga ñanderehe. Péva la he'íva hína upépe. Péva por otro lado ojapi hína la ñande, aheka hína otro versión de la Guaranípe ijetu'u hína. Ha ko'ág̃a pengo jareko la ñande Nuevo Testamento guarani ñe'ẽpe ha oĩ alguno icerrado nañantendemo'ãi, entonces che amboy'ijyjyga otro calibre-pe lo oĩta. Péaiko mba'éicha he'i ko 3:22-pe hína ko Péro Ñandejára Jahue ñe'ẽ omoĩ opa mba'e pekádo poguýpe, héẽ, ha upe otro ládonte ojapi pe ai. Héẽ. Péicha umi ojeroviáva ikatúta ohupyty umi mba'e porã oñepromete he'ive. Héẽ, va'ekue umi ojeroviávape Yahshua HaMashiach rehe. Ha upéicha péa ko aleháicha jeýnte oĩ ahí, ndaipói oĩ tanto diferencia. Pe ka'irãi niko la omokañy'imíva lo mitãme. Ka'irãingo oje'e présogui. Ha entonces la he'iséva upépe hína ñande aja la explicamos upéicha oĩ porã mbo'e. Che mo'ã leepaite la che guarani ha'e mba'éiko la ajapóva he'i che py'ápe. No mba'eve he'i che la che py'a. Héẽ, ha upépe he'i Upéicharamo la ñantende hag̃ua upéva, pe pe tres, 3:21 itukañairõ'íre kaja. He'i 3:21, 3:22 hína, aja. Pe escritura he'i que ñande ñaime preso, ja'éna chupe preso, ka'irãi preso aja. Japeka haguére, aja pe ley ipu'aka ñanderehe ha'e la ñane comisario. Ha'e, ha'e oreko autoridad. En prisión de pecado-pe ñaĩ. Ha upépe ñanderaha Romanos 3:23-pe. Ha por cuanto todos pecaron están destituidos de la gloria de Yahweh. Porque enteroete así, ñande nañakonoséi akue ko'ã. Como gentile ñande péichante. Mba'e léi pio ñande jaobedeséta la, no. Más todavía en tiempo de, de Saulo, ¿verdad? De Yahshua. Ni un gentil. Ha upévare ha'e oha koraha ko'ã mba'épy ahí la gentil-pe, ko'ã ogueru mediante ha'e aja ojekuaa la mandamiento. Ko'ápe che añemongetase'imi umi oúva ombo'e atravesado che amigo. Che morrenegaléntoma la ou he'i, moõipi onuhẽ ko'ã la no ndaikatúi ohechaka che la Biblia-pe hikuái la escrito la así como he'íva ku la ley he'i ha'ekuéra ombo'eháicha. Heẽ, siete, siete mandamiento ndéma oĩ la ñakumpli arã ra'e he'i. Moõipi onuhẽ péva ko'ã. Ehatamína che oĩ jey, mba'éiko lo ojehu ko'ãve? Heẽ, no he'i ko'ág̃a he'i había sido ñande siete mandamiento ndéma ñakumpli arã he'i. Heẽ, pe oñeme'ẽ va'ekue siete mandamiento ndive oñeme'ẽ va'ekue ñepyrũmbýpe la Noé ñemuñarépe. Heẽ, ha ñande Noé ñemuñare hína he'i. Ha che aporandúta una cosa, ha la israelita-kuéra pio ndaha'éi Noé ñemuñare voi. Enterove algo no es si la oiko gua'e la fin del mundo la y ombo ha ogapa guare la oĩakue omboy'upa guare la oĩa pe tamala moõpi oĩ la otro ndaha'éi la aparte la Noé la otro familia judío ojesalva va'ekue o otra tribu gua nde'íri la Biblia upéva Noé ha ocho en total he'íngo aja. Héẽ, ha moõita ha'ekuéra onohẽ la upe rire la solamente israelita-kuéra la ikatúva la okumplipa la mandamiento establecido los diez he'i, pero ñande siétente. Pues che jávyna. Héẽ, oĩ oaceptáma la mandamiento pero okytĩ jeýnte ahí. Héẽ, ndojaposéi lo mitã la los diez mandamientos. Pero ndochakái, ndikatúi ohechaka che hikuái. Héẽ, moõ oime la, moõ he'i, bueno, acá diez mandamientos son para los israelitas y siete mandamientos para cualquier otra nación. Moõ oime upéva explícito upe ley. Peichaite oñomoĩ jehai, ndaipóri. Ha moõta oĩ la nuevo pacto-pe la oikéarã con siete mandamientos. Ni peteĩ parte ko ndaipói jajehekána lo mitã. Por favor, héẽ. No, che chágui. No, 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 animo'ãke che rehe umi ndoikemo'ãi. Che disculpa, hasýpe voi ñantende hína la jakumplírõ los diez mandamientos ou jey ko'ã opomo omo oĩ alguno pe ogustaitei oĩ. Siete ndéma tres menos oĩ. Ha no, ha ndaha'éi oiko upévante hína. Héẽ. Ha hetaitei mba'e jeypa hapykuéri ombo'e vaipaite hikuái. No, he'i amo últimope nde he'uséa he'upa jey arã aĩ ha siete mandamiento ndéma ekumplíta ha la Levítico capítulo once ñandovalevéima oĩ aĩ chupekuéra. Hatamína che a la religioso ha ja la mba'e che lo oĩta osẽ opomoakãkuchu hag̃ua. Ah, enviado voi pe nambikapachoite voi ombou chupekuéra. Ko ápe ñande jaestudiáva la Gálatas ndaha'eiete verãvo upéva la he'íva la apóstol Pablo. Ha mba'éichata ñande la apóstol Pablo ombo'éva ñamboykéta ha ñahendúta ko'ã ndaikuaáingo moõipa oru ko'ã ley doctrina. Ni ndaikuaái mba'éichapa héra, chamígo che ikulpa. Ni primera vez ahendu ko'ã la péicha osẽ hikuái ocrea problema. Héẽ. Ha la apóstol Pablo ko he'i upe escritura-pe he'i, Héẽ, oñeñe'ẽrõ hína, oñe'ẽrõ guare Jahue, oñe'ẽrõ guare Abrahámpe térã Moiséspe he'i. Héẽ, oimandu'árõ guare hína la gentilekuérare, la gentilekuéra ñaime va'ekue presopaite porque gentile otransgredipaite la léi. Héẽ, pues ha'ekuéra ndoikuaái ha lo mímonte la nde ndeikuaáirõ, mba'e gua'úko nde ndeikuaái nde pojuka arãha. Héẽ, no ndahechái che moĩko oime escrito che ndarekói upéva che ikatu aporojuka. No. Ndaha'éi upéicha aja. Hetaiterei mba'e umi gentilekuéra ojapo va'ekue ivai aja. Eh, péro la léi oexisti. Eh, entonces og̃uahẽ arãngo chupekuéra he'i ikatu hag̃uáicha ko ohupyty la promesa del nuevo pacto. Mba'éichata oikéta la nuevo pacto-pe sin la léi? Eh, ha ko'ág̃a katu ojejapóma pévape, oikéta nuevo pacto-pe con siete leyes. Eh, oĩ jey otro ahí. Eh, nde lo mímonte eĩ guie inscrito en el libro de la vida he'i nekotevẽvéima nde la recumpli la mandamiento-kuéra he'i la eh, porque nde la lo, lo importante es estar escrito en el libro de la vida. Ha che opa la oporandúva chupekuéra. Peme'ẽmína che peteĩ versículo bíblico moõpa he'i la nde eĩta escrito en el libro de la vida sin que nde reime la nuevo pacto-pe ha la nuevo pacto-pe reimérõngo recumplíva la mandamiento. Lo mitã ko ojerese pe mandamiento-gui informaletéivo la ser humano cha. He'i joeju agui ñenupã cha. Qué bárbaro, o sea, oheka chamío ne nde ndeikuaáirõ la Biblia ne hanata oĩ hikuái. Ñanembohovatavýta oĩ hikuái. Otopaitei oĩvo cha la oviola hag̃ua la mandamiento, la doctrina mba'éicha oinventáigui. Héẽ no, nde reimégui inscrito en el libro de la vida he'i, mba'épe nde penáta la la mandamiento-kuéra, ha mba'éichata la mandamiento oúrõ la nuevo pacto-pe, héẽ, ha nde ndeikéirõ la nuevo pacto-pe cumpliendo los mandamientos, ta mba'éicha eikéta la libro de la vida-pe, mba'éicha oñanotáta la nde réra. Ndaipói ne nome'ẽi che ai, ni peteĩ versículo, ah, ni pe, ah, ko'ã he'íva siete léi jaobedece arã, ni ko'ã congregación he'íva hína la inscrito en el libro de la vida-pe nde reĩ arã ne noikotevẽi eike la ecumpli la mandamiento, noipóri ni peteĩ versículo bíblico no ndaikatúi odefende hikuái. Ome'ẽngo nde hikuái pero este ha'ekuéra ontendeháichante, pero la explícitamente allá. Explícitamente, ha ome'ẽ jey nde Gálatas hikuái, Gálatas 3, 3:10, ha upéva ñande jaestudiapáma. Upéva ñande jaestudiapáma, nada que ver, ndaha'eiete rã ojavy. Resulta ser que ha'ekuéra ontende vai Gálatas 3, 3:10 ha ojapo hikuái upévagui opensa ha ocalcula pe mala información oreko lo mitã. Héẽ. Péango estilo que mi militar ontendéta péa hína, héẽ, mi artillero. Héẽ. Oho peteĩ ha omaña la moõ otro lado oĩ la icontrario ha tanto grado dirección tanto, héẽ, héẽ, ha ogueru chupe la kuatia ha héẽ, oscribi vaírõ upe ome'ẽva chupe la informe, héẽ. Latitud norte tanto grado eity'ã la nde mortero he'i chupe, héẽ. Ha ndipo oscribi vai ra'e aja. Héẽ. Mba'e porã chupe ti parte'i la dirección moõ otro lado ho'ã la ibala. Pero la mba'e partetéva ho'a arã ojavy. Ha omombo he'i. Héẽ. Oho oĩta artillería bala. Ho'a otro ladoite, okapu. Héẽ. Ha jajukapaitéma katu ko'ã nipo ojavy ra'e aja. Ha bueno ha upe aporte pene aĩngo péva ko Héẽ, Nentende vai eho porã'imi ese michĩmi unos cuantos versículos, el resto entende vai ha ja ejapíma otro lado. Ha oinventáma hikuái doctrina. Naimína la he'i esa. No. No, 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 no. Mba'e siete léi de cumplir arã ha ejesalva hag̃ua ndaipóri upéva. Mba'e piko reikéta la inscrito en el libro de la vida sin cumplir los mandamientos ndaipóri upéva ahí. Ndaipóri. Ni una parte nde'íriva la Biblia, por favor. Bueno, ya continuando ko 3:22. Igustoitei hypy'ũ hína porque ñahendúgui la comentario ha ja'émante hag̃ua chupe la ojavyha. Ani ág̃a og̃uahẽ ñande oyentekuéra akã kotýpe ha oroviase mba'éma hikuái. La escritura dice que todos estamos encerrados como prisioneros por pecar. Vea la tema hína. Más vea la gentilekuéragui. Hasta ha'e ha'e opecágui es prisionero de la ley. Claro, ipu'aka nderehe, eime bajo ha'e odictáta ti sentencia hína. Ha'e oreko hína peteĩ castigo ndéve g̃uarã. Nde ipoguýpe hína, ka'irãive. Prisionero, prisión de pecado. Ikatu hag̃uáicha he'i oñeme'ẽ la promesa de la justificación Yahshua HaMashiach rupive ogueroviávape g̃uarã. Mba'e tio la justificación ra'e? Mba'e la justificación ra'e? Reñeperdonamaite la nde pecado, ejerrestaura jey, ejevivifica jey. Eñemoĩ como inocente por transgredir los mandamientos. Ha oñeme'ẽ jey ne oportunidad ecumpli hag̃ua la etransgredi va'ekue con el Espíritu Santo ne corazón-pe. Ezequiel 36, 27 ja'égui. 24, 25, 26, igustoiteigui ja eleepaite upépe he'ipaite nde. Marãpa la Espíritu Santo oñeme'ẽ nde ejejustifica hag̃ua, ecumpli hag̃ua la mandamiento. Sí, perdonado por el sacrificio de Yahshua HaMashiach. La justificación kuri jaexplicáma ja. Entonces, upévango la he'íva upépe, pues, irraro'imi upéva pe versículo upéva casi nahenduguasúi che lo oĩta okomentárõ porque no, no, ndojekuaái, ndojepyguaráigui la mba'épa ha'e oñe'ẽ upéva. Ha upéi he'i versículo 23-pe he'i, Antes que viniese, he'i, ou mbogue pe jerovia he'i hína, ñande ñaimékuri preso upe léi poguýpe. Sí, ñañembotýkuri upe koty'i ka'irãime, ñaha'arõ hína Ojekuaa pe upe maymáva jeroviáre jaguerekova'erã. Máiko hína péa ko máreko la jegueroviarã hína ra'e. Ko ndaipórirõ guare ko ojejeroviarãre hese, ojereko hag̃ua justificación. Ndaipóriguiti. Upévo guare la ley ha pépe oaclaravéntema versículo 23-pe. Jahechami ave mba'éva he'i ko otro Nuevo Testamento'ícha. Ág̃ante ko jarekóva la Biblia completo la guaraníme, páro igustoimíta hína. Péro og̃uahẽ mboyve pe jerovia teete he'i, jave. Ha ñaha'arõ aja ojekuaa, ojekuaauka pe jerovia. Ñaime kuri léi poguýpe, ha péicha nde ai. Ha ha'e Ñanekontrola he'íva. Héẽ, ha upéva la je'i ja'e hague. Ou mbogue la, onase mbogue, oĩ mbogue la Yahshua HaMashiach, ha la jahupyty mbogue la justificación por medio de Yahshua HaMashiach. Completo ñaĩmbaite preso, prisionero del pecado. Héẽ, ndajarekói forma. Mba'éicha la gentile la, héẽ, mba'éicha orekóta la pecador, mba'éicha orekóta la limpieza de pecado la Mashiach ndaipórirõ aja. Pórke ja la sakrifísio umíva Yahweh ndoikuaasevéima mba'eve kuri, ha umíva sólamente umi israelítapente ovale kuri, ha pe ojitypa chuikuéra la itémplo. Héẽ, la tupao guasu oñemosarambipa, upépe katu ko'ẽmba jey. Mba'éicha piko ohupytýta la perdón la sakrifísio nombochoorovéirõ la tuguy umíva aja. Sí, es necesario derramamiento de sangre para remisión de pecado, he'i. Héẽ. Nde katu ojapóigui la sacrificio. Héẽ, hendy upéicha. Pero por la misericordia de Yahweh, héẽ, oñohẽ va'ekue pe tuguy Yahshua HaMashiach ovaléiti ñande ko'ag̃aitépe. Ha ou mbogue Yahshua HaMashiach la léi orekókuri la icastigo. Estar bajo la ley he'ise reviola la léi ha ipu'aka nderehe. Héẽ. Ha'e omultáta hína, ha'e ojapóta nderehe ojaposéva pórke nde efalla, eĩ poguýpe. Péro ñande jakumpli porãrõ la mandamientokuéra nañaiméi bajo la léi, no, nañaiméi en maldición. Ha upévante ko la he'íva, ave jahechami castellánope mba'éva he'i. Pero antes que viniese la fe, estamos confinados bajo la ley, encerrados para aquella fe que iba a ser revelada. Sí. Upéva he'ise ñande hína ke la léi ra'e la oponguare la úniko la autorida. Ha'e he'íva oiko. Héẽ, ha'e he'írõ nde eviolárõ la léi ha la léi he'i emanóarã oĩta omano. Héẽ, la léi he'írõ nde eviolárõ la léi ha la léipe he'i eviola haguére tal pekádo ejapóva eipo'óta, eipo'óta ha eipo'óma. Héẽ, eñemosẽ va'erã nde, nde rógagui ne retãgui tánto día eho va'erã, eho va'erã. O sea, ha'e he'íva nde preso nde reko. Héẽ, porque ha'e la autoridad he'i, péro upéi ou ótro he'i, máre oñe'ẽ gueve jachývare. Héẽ, péro ha'e ou ñandelivera hag̃ua he'i pe ipo pohýi poguýgui, la léi po pohýi poguýgui, la ikastígogui ñandelivera. Ndaha'éi la léigui ñandelivera hag̃ua, sino del castigo de la ley. Héẽ, ¿por qué? Porque jareko he'i apóstol Pablo jareko he'i justificación, o sea, perdón de todos nuestros pecados, por misericordia de Yahweh, por el sacrificio de Yahshua HaMashiach. Ñanemopotĩ, ñande restaura, ñande libera, ñande reko como inocente henondépe, upéva la justificación. Ha oñemoĩ ñande korasõme la Espíritu Santo jakumpli hag̃ua la mandamiento javiola akue jey. Maimína, oportunidad memete, mediante Yahshua, upéva ko la he'íva ñande nde'íri que la ley ndovaleveimaha, no. Ha'e, Yahshua ombogue la ley mba'etetei la lo mitãndi, ndoikuaaséi mba'eve, oapresapaite la oĩ jave. Ha máiko nenuhẽta la, upéva máiko opagáta nderehe la precio, la rescate, la esẽ hag̃ua upe condenación-gui. La Yahshua ndoúi rire mba'éicha jahapaitéta tata rendýpe. Yahshua, mediante Yahshua nde oñasẽ upévape cárcel de condenación-gui. Ja'éna chupe upéicha mba'e porque hupy'ylénto che ako lealmente ndaha'éi fácil upéva ko versículo 22, 23 umía. Sí, oĩetéma upéicha. Sí, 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 sí. Jantendémapa lo mitã. Mba'épa la apóstol Pablo hína okompara upépe ra'e? Ha igustovéta hína pe amo otro lado he'íta voi ñande hína pe ou mbogue Yahshua HaMashiach aja pe léi, héẽ, ñande supervisor he'i voi, héẽ, ñande jefe, ñande maestro hína kuri he'i. Héẽ, jahecháta hína. Héẽ, peve japáyta jahávo lo mitã. Héẽ, iñimportante ko péva. Sí, che amigo mío. Upeichaite, 3:23 pegua. Entonces ou mbogue upe jerovia, onase mbogue upe jerovia. Mba'éichata oĩta jerovia Yahshua kuri ko ha'e ne'ĩra oĩ aja, ha'e ou rirémante lo mitã oñepyrũ ojerovia hese. Ha pe palabra oĩngo algunos Biblia-pe he'i estábamos confinados he'i, o upévango he'ise custodiado, vigilado. Ha upéva he'iséina oĩ oñeñatende, oñeñatende ñanderehe he'i. Oĩ tĩ oñatende va'ekue ñanderehe ra'e he'i avei. Ñanekontrola va'ekue, orekóva ñanderehe autorida, ipu'aka ñanderehe. Tanto que ñanemoingérõ présope pono jakañy térã ndajaikéirõ présope pono jaike présope. Upéva la léi raka'égui, héẽ, pepilla. Ekumpli porãrõ, ekontinua hag̃ua, ekumpli porã ha oñatende ha'e ome'ẽ nde la tape mba'épa ejapo va'erã aje. Ha ekumpli vaírõ ha'e jey nde ahí nemoinge preso. Ha jey ome'ẽ nde la condenación, la léi. Upeichakue, pero ha'e ndopotíri, ha'e siempre ivigente. Solamente que Yahshua ou he'i ñanenuhẽ hag̃ua upéva pe cárcel de la condenación-gui ha'e ou. Pero ndoúi ha'e oanula la oporokondenáva la léi ha'e ndoúi ndoúi oanula. Pe léi nekondená va'ekue ndoúi oanula ha'e porque upéva nembo'e aípy ejapo porã hag̃ua la cosa. La he'i hína upépe. Chami karai ñe'ẽme mba'éicha ave ñantende. Antes que viniera la fe en Yahshua, estábamos confinados, custodiados. Custodiar quiere decir, péva ko che anota kuri ág̃a ha péi ambojere jey guaranípe. Vigilar una persona para impedir que sea víctima de algún de algún peligro. Héẽ. Ha péva la ley, péva la ha'e aguegua, la ley oñatende ahí ñanderehe hína pono ja'a hína pecado. Pero ja'árõ la pecado la ley jeýnte ñane ñane encarcelágui. ¿Cuál era el peligro a causa de la cual nos vigilaba la ley? Mba'éva jaexplica. La transgresión para que no seamos condenados. Pati peligro-gui. Ha'e ñande cuida hína pono jatransgredi, pono jaha la condenación-pe aja. Pero oipuru lo mitãme la Yahshua ndoúi rire mbovy la ohomo'ã la condenación-pe. Sí, porque la ley he'i nde ani ejukáti, ani emondáti, ani ndejapúti, ha upéva ejapo aja tranquilo, nde socio la ley, nde socio kai comisario, la pinta, aníntena ág̃a, aníntena emakanea hína, opa socio upépe, ore ore he'i otachi, orahárõ mávape, upépe ja'epillama voi. Pe aporte pende aipea hína. Eh. Avei, mba'éiko la ascribí va'ekue? A ver, eh, la transgresión para que no seamos condenados. Hepáva que tele. Eh, de qué manera, de qué manera bajo el sistema de sus normas, eh, de qué manera, mba'e manera-pe ha'e eh, ñande vigila, mba'éicha ha'e oñatende, mba'e la iñelemento ha'e ñande cuida hag̃ua la ley raka'e la eh, eh, Yahshua ou mbogue ha ko'ág̃ape oĩ katu. Bajo el sistema de sus normas y estatuto e instrucciones, he'i. El apóstol Pablo la ocalcula guaina. Ou mbogue Yahshua HaMashiach he'i apóstol Pablo, ñande ndahanivéima, porque ñande ya ñaiméma en tiempo del Mashiach. Pero el apóstol Pablo ojapo peteĩ ejemplo, la ou mbogue la Yahshua HaMashiach he'i estábamos reservados dentro de este sistema de leyes para vivir en la fe que iba a ser revelada. La fe es en la justificación que va a venir por la muerte del Masías. Pala he'i aña ñande 3.23 vera épga ya. Complicado. Y pero ñasẽ chupe. La ley orekopaite la mba'éichapa oñatende arã kuri, oreko la isistema, oreko la ijestructura ko'ag̃aitépe ko. Cada cosa nde eikuaa hendag̃uápe oĩ nembo'epaite. Ejapóta festividades, mba'e festividades-pa, mba'e árapa, mba'e mba'e mépepa, mba'e nembo'epaite, mba'épa he'u'arã, mba'épa nde'ui'arã entero. Ha péicha oñatende ñanderehégui. Ou pe Yahshua HaMashiach. Pero, qué pasa que oĩgui ndojapovéiva umíva, oĩ ni ndoikuaáiva oĩ, ha umíva oĩmbaite cárcel-pe oviola haguére la ley. Ha ou Yahshua HaMashiach oikove la jerovia hese, oiko la arrepentimiento, oñentende la ojejapova'erã la ley, la mandamiento, ha ñasẽ la cárcel-gui, ha upépe jareko justificación delante del Padre jacumpli hag̃ua la mandamiento. Upépe ja, pévape ñahesakãvéma ñande. Así es, mi querido oyente. Péicha hína he'i ñande ave upéicha la ñande reflexión ko tediagua. Nde reko oportunidad siempre. Todos tenemos oportunidad, mi amigo, por medio del arrepentimiento. Heta cadena ikatu oso nde vida y heta maldición. Heta cárcel ígui ikatu resẽ o cárcel tuicha o calabozo ruguágui. A lo mejor falta nde ñarrepenti, eheja pene rembiapo vai. Ha jaguenepytyvõta taha'e ha'e a la ne situación. Tal vez oĩma nderehe denuncia, oĩma nderehe multa, heta mba'éma ivaíva nera'arõ. Ha nde ejedesespera ha bueno, eñarrepentíntena, errekonosepaite, ehótavo la cárcel-pe eho. Ani ekañýti, eñentrega porã, pero ekonfia haguére ha eñepyrũ upépe emedita la nde vídare, ejapo peteĩ cambio, peteĩ transformación, ejivre Biblia pe cárcel-pe ha elee. Taha'e la ha'éva nde cárcel, taha'e cárcel eho oimehápe, tépa cárcel de deuda o cárcel de enfermedad o, o, o cárcel de, de crisis, cárcel de falta de trabajo, taha'e ha'éva la nde cárcel. Upépe elee pe Biblia, eñarrepenti, eñemongeta haguéndi, oĩta nde resultado. Oĩ la abogado imbaretéa, ndofrakasáiva, Yahshua HaMashiach ointercedéva nderehe. Upévante ha'esemi nde kostedia ára, ani ñag̃ua ejavy ko oportunidad-ndi. Péicha avei ñande libera haguéicha la maldición oguerúva ñande por transgredir la ley-gui Yahshua-pe, omanópe hína ñanderehe ha oñuhẽva pe huguy, ko'ág̃a peve ikatu ñande libera heta mba'e vaígui, heta injusticia-gui. Ha ñande jústorõ, ha'e ñanepytyrõ dentro de la justicia ivevuive hag̃ua ñande la ñande situación. Péichante ha'éta nde. Oĩetémapa ryke'y. Bueno, jajotopáta vokoiete nde jey péva ko ñande programa ha'éva hína pe Ka'ay ha Torá. Maymáva oñe'ẽ'akue peẽme Roed Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel pegua. Jajotopáta lo mitã. Shalom, shalom, bendiciones.